Amasa in chimbal channel atang hian in zawa in kan lo lom vek cheu tun chuma hian abul chan nan Hmelthatna Thuruk karon rol ruk don chewa kan hmelan dan le kan vun put dan hmang atang hian mi te na min thlir dan le min hmu dan te po danglam thina chuwang chuan Hmelthat hi apoimo em alan moi te hi mihring kan ni chung chuan apoimo em ani ti kha kan soi masa du ani tin he kan channel hi atharani a chimbal kan hanwa chan pot thu sang sang achangin story te thu tak te le hetiang lam Hmelthatna chung chang te tin a practicality te po kan ron nei dona apoimo in changkai pui theitur ang kan ron thlang khom ve thin dona chu in changkai puya in hlok pui ngei po kan be seya kan bul chan na ani angin tun tuma mi Hmelthatna Thuruk kan rol ru tur cheu po hi ngun takain lo ngai thlaka son nan le a changkai pui taka in lo man kan du sak chewa chu tiang tur chuan du sak na sang takan hlan ma sa chewani bul kan han chan nga lange Hmelthatna kan vun angawe mo a hange mo engrong po ni sela kan vun rong ani anga atlo theinan a thatna tur le angei tur le a hrisel na tura enkon nguna inchoi moi taka incheinal hi mihring tilan Hmelthatna bulpui ber chu ani mai le vun mai hnoi kan hmana zirin kan mai amum zwal pha in a ro zwal pha theya arong kan man dana zirin kan nal pui lo thei viawa kan lan danglam pha thei hle a kan mai na ngei lo zong kan man chuan arngeng le mai bul mai chik thak le sa hut thut te siam theya mai thatna ain mai chian a thlen the ani chu tiang bokin kan taksa dang po kan vuni na ngei zong tak kan man thiam awanga kan that puin kan nal puya kan vun le taksa atlo pha thei viau lain kan ngei lo zong kan thlan thiam awa lo awang hian sum le pa in seng ve cheu si in kan vun na chiat pha the ni ti hi sha janga ta na tha ani mai le vun a hnoi chi bol hlo te hi vun ti thatur le ti hlo tur vun dam doi tura siam le vun ta na vitamin that tak tura siam ani hloma kan ngei zong tak bol hlo kan hnoi chuan kan that pui thei hle ani kan nuai zong khan kan vun chunga luta chu chuan vun ati tha a angei tok chau turin kan vun le mai te awong hnong renga putanwa min kan that pha thei hle ani vun din mun kan mai le taksa vun din mun hi in anglo theya nima sela mai le vun dang enkul dan hi soishan abwai thlak dewa wangin kan soipol meanga kan mai le vun din mun azirin enkul kan tum don nia kan ni tin khosak phung ti buai chuang lovin kan mai le vun te enkul kan thiam pha be sein mai le vun din mun tlang pui hantar langila vun mom oily skin vun moma chuan vuna kotere te sel te hi azaw bika vunat lehlar meya amom thang tlat du hle arngeng po du bik hetiang vun kan pu ani chuan vun mom oily skin enkul na ta na chatur kan tarlan mang hian enkul china tha vun ro dry skin vun ro hi vun mom ai chuan vun kwa zim dewa ma se lang tham lova vuna thak du hle a abikin biang le ban te rawa athak war chin vun ro enkol na atana cha manga enkol chin turani vunin cho pol combination skin hi a chen lai mom de box si a chen lai ro box si hi ania chal nar khabe ti zon le nungzang amuma biang vel le ban vel aro lei si vun pang ngai normal skin vun anel thep meya vun kwa sel po azaw lo timur sin takani normal skin a chuan atlang puin arngeng le mai bul om meu lo vun thil shema sensitive skin vun no tak soisak dol lo takani mel him ma in a wal ma a atai sen thar chin vun ro lai le mom lai chu om ve thei thawa oil skin angin arngeng po om ve du hle tho mai le vun enkol dan mai chau ni lo vun shim hian enkol ngunang mo a enkol dan basic skin care hi chili oma chung te chuti fai that cleaning chom that nourishing exercise lak that le face mask te ni tin chin chan habita kan nei tur chu kan mai kan ti fai reng turani a chu kan enkol tha in kan chom tha turani kan in soi zoi fo turani a ti chuan angei tur bol hlawin kan enkol zuyanga a chha lo na turin kan veng him chang he hi kan ril ro riak tat reng sela
hetiang enkol hingaya nei maila kan ni tin hato thi khai lak shan chuang lo le buai bel cha vak chuang lovin nal tak le tlo takin kan om reng theya kan lang thar lam sar reng thei ani tin kan mai le vun le samte enkol na tura thatak chu cosmetic company siam tam tak bazara le tur oma chu ba ka beauty parlor tam tak pan mai thei om boka amero chu mitinin ke mani in chunga bol hlo la khoma ol sam taka siam chop ve mai thei te tarlan kan tum zel don ani vun mom oily skin enkol dan mai mom tan chuan mai fai taka da reng hi acha zwal bik mai ti finan fullers art emo cleansing product tak lo chi gel cleanser emo in ni khata voi ni ti fai chin turani maya vun thi dead cell ti fai tur le wong thaturin toner emo freshener emo man turani oily skin hian thil momamo amamo lova nong ero chomamo tam tho mai chuwangin moisturizing cream kan manin moisturizer gel chi water based oil free oil tel lo emo non comedogenic emo man acha kan moisturizer noi vunina hib lu vek nu minute nga nu vela makeup man sak turani mai mom tan chuani khata voi thum phi acha zing le zana le chuna mai fai takin phi se acha tin mai phi na ni machanga siam mana chabik vun mom tan mai noi siam chop dan khoizu le lemon juice hi nimbu tuiti na ani a chopula noi chin turani a minute som panga a changa minute som ni chia turani lum pip pepin mai phi fai le mai turani apricot theiming le theite le khoi chu chopul chi hi face pekatan mang chinila mai momin angai hle minute som ni chia nuwa alo rova kho theina lo oma peel of mass angin noi le mai turani kho le mai turani hi hian vun ko zau tura veng ve theibok is choldoi dim chang urnan tel chin hi le olive oil le artui chung mo chopola mai noi po hi acha minute som panga changa minute som ni nuwa tuilum pip pepa mai phile mai turani hei po hi vun atifai na tine ma vun kwati zim thei bokani tin thil mom le thil kan eina sat lutuk lo tur kan hi eina sat lutuk lo turani ni tin tuino soma changa no som pani in zia tur lemon juice le tomato in mai shu chinila minute som panga nuwa tuin tleu le mai chin turani hei hi mai mo minanga i hle ani vunro dry skin enkol dan vunro chu afan tha theilawa akhia phulip angtein om du hle a chat angin ala om chin ani mairo tan chuani khata voi khat mai phi tok veawani jinglama phi ila zanlama cactus alo cleansing milk emo ashuk fai le mai turani skin food night cream zan tin noi cha skin food hi ol sam takin vunin hi blota mai mo tok ba ka mom tura venga mai ro lu tuk tura veng bokani vun khoro le chat char lu tuk hi thasik la ya phe chuang kan buai pui viau lo theilawa vun lo khorwa kan lo cha thian thil mom in noi vak mai hi chamaya kan ngai mai thina ma se oil na zong in noi vak ringo thian chat ati zia om pha chuang lo vun kara lu si lovin kan mom mardu khop mai heng lanolin tele vegetable oil tingat phe hi chu rei tak po che ilavuni na mam pha chuang lem lo chuwangin mum naran in noi vak ai chuan vun khoro le chat chuan bo rak lum le tui nang amamo a kan mam pha zo kani na tho don le tui khoi don chuan rubber glove buna cha a rem chan lo chuan cream noi masak a cha hei hian kan vun chetur alo dang ve the ni mai ro tan moisturizer siam chop dan mai phi zo nu a hu lain petroleum jelly le paraffin te vaseline mo tlem te kuta nuai phirila maya noila a hul lutuk chuan ban chuala noi nom nan kuta tui tlem te in ti hu zelila chu chuan mai vuna ti ne minati ma manga mai ati hnong lepa putanwam bik vun ro char chat lo om chan te thil dang ti sang hi kan la ron chuak le zel dona ngun takin kan ziranga changkai takin kan channel hi Hmelthatna Thuruk karon rol ruk cheu manga in lo in enkol ani phot chuan in ta na cha anga masona chatak in nei nge kan be sei let ani
he kan channel hi min lo thlir sakin min lo like sak ula min lo subscribe sak cheu turin atharin kan som le du chewa changtlung zok le uluk zok a ron ti zel tumani a abul channa ani angin comments lama po thuron thatak tak te min lo pe a kan ma son zel na tura in ui lawa nangma ni na thuron min lo pe ka min lo support zel turin kan ngen tak meu chewani kan ta na changkai tur thil shang nal na thuruk te tin true story ngai nom tak tak te nen kan lo let le thuai don ania in zawa in hun man nuam vek ule